Chobai chokai chok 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 che kali kanang lasi paman kangni ani kangni ani. Neli men Mensing Teron, Monjir Production Kolong ahin pen kadokave nelitum a-channel kelang korte lapen ingjir jirpo jirpi lapen Karbi solang dorat do-an aphan tame adap keme akardom pajirlo, kardom. Neli pini kechengsi labangso nanglitum aphan panongsi neli kadokave atum aphan karju alamthe do. Lasi labangso karju alamthe ke nanglitum jongsi thakthek pulote neliphan la comment along pen nangpachinino. Jongsi thakthekthedet pusitame neliphan puthot comment along pen nangpachinino. Neli labangso alam klar lake penap adap porphai 10 apor puthot nanglitum aphan alam klar pithiji. Neli nangkarjuji alamthe lake lahelo. Ilitum la eri chimun 30 do. La 30 along pen kopi alamthe pen kalakha si 90 an kelong chotji. Lasi nanglitum matha damra labangso 90 kalakha an nanglitum paklang-ik tha. Manghu meme mate ingnek meme. Manghu meme sitame itum munthi dam pame pulote manghu meme me. Athe lake neli kangnek ahan mi. Sita nanglitum ingneknedet sitame kangnek ahan milo lake. Lasi nanglitum la 30 nangri hong chimun 30 do. La 30 kopi pen kalakha damsi 90 an kelong chotji ma. Neliphan puthot comment along pachini-ik tha. Jongsi nanglitum thekthedet sitame comment along nangpi-iknon. Neli labangso alam klar abangke penap adap porphai 10 apor nanglitum lason thot a-video along neli nanglitum alam klar piponji. Haladak le nanglitum lang-iknon. Lapen neli channel mate neli la Monjir Production Kolong pu a-channel nanglitum subscribe-ik-e lang pulote subscribe-iknon. Lapen nelitum kapaklang pon ason amung do-an sitame nanglitum theklong berji aphan puthot bell icon along bell-iknon, nanglitum theklongpo. Neli kapaklang pontang lake phone ajoine ingdeng isi, phone ajoine ingdeng hini lapen Omphu pu a-short movie neli paklang pontanglo. Lasi kaprek kaprek nelitum haladak kapaklang pon do. Nanglitum jongsi langlongle lang pulote la Monjir Production Kolong pu along ber-iknon, nanglitum langlongpo. Lapen kechokche kelele do-an tame neliphan diya pon-ik tha. Nelitum ta kabor-i mate kacharli ponlang. Lasi nanglitum laso kabor-i along jakong horang nangpidunji aphan ke kadokave solangdo Karbi arat do-an aphan lapen jirpo jirpi thekser reser bidi suri nangpidunji aphansi nelitum ahin pen nanglitum aphan tovar cholang ponlo. Lasi neli nangkarju alamthe abangke ning chibik tha. Ilitum ari chimun 30 do. Laso 30 along kopi pen kalakha si ilitum 90 an kelong chotji. Laso abang nanglitum ahin pen neliphan lam klar pi-ik tha. Jongsi thekthe putame neliphan comments along nangpachini-iknon. Lapen thekdet sitame nanglitum comments along ba non ason a-video pen neliphan nanglo-iknon neli. Jongsi chokchedet sitame nanglitum aphan puthot neli lam klar nangpi aphan neli non ason ilitum penap porphai 10 apor ilitum non ason a-movie mate a-video pen neli lam klar nangpi-ikpo. Nanglitum chonghong-iknon lapen lang-iknon. Lasi pini ke kadokave aphan tame kechengsi lang apotsi neli ahin pen puthot choningrilo. Nanglitum neli channel along subscribe-iknon lapen bell icon along ber-iknon. Nanglitum kedo-an sitame theklongpo. Si penap le puthot chetong-iklonang. Dome thakme, kurvangthu, kardom. Chobai chokai chok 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 che kali kanang lasi paman kangni ani.